encore 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 en comptant celui que tu vas ouvrir là, donc plus que 10. Allez, moi je veux des belles cartes. Je crois qu'il y a des brides aussi dedans. J'aimerais bien avoir des brides. C'est... Ah, Sales at Work. Trop marrant. Celle-là, elle est huge. Celle-là, je la prends pour moi dans ma collection perso. Il en reste 6. Et regardez, trop de couilles.